gente, aquí tenemos lo que es un cambio de transformador. Aquí tenemos este, me lo trajeron bien quemado. Ese es un 5x10. Y decidimos ponerle algo más fuerte, un 6x7. Aquí estamos soldando lo que es positivo, los colectores. Esto es un transformador con centro. Aquí tenemos lo que es 0 de transformador, el 80 para la carga y el 120 para la corriente de la casa. Aquí adentro tenemos una tarjeta Ateri, son muy buenas las Ateri. Y este es un buen inversor. Ya ustedes saben, aquí estamos en Electrónica La Familia, rompiendo récord.